Guys, hujannya besar sekali guys. Saya berada di tempat kediaman Bapak Bulak. Ini Ibu Kebuyutan Ujung Ori. Ya. Ini cuacanya kurang memungkinkan. Dadak hujan. Ini yang punya warung. Ada lotek kelompok. Rekok. Oh, kawan, hujan besar. Kita harus berhati-hati dan waspada ya guys. Lautan begitu rendah. Ya, terima kasih sampai di sini guys.